Sobat Farma, di kesempatan kali ini saya akan membahas mengenai salah satu obat yang cukup murah namun efektif, namanya Hustarek Sirup. Biasa digunakan atau juga tersedia di apotek serta toko obat terdekat. Obat apakah Hustarek ini? Simak videonya. Dan bagi kalian yang baru bergabung, langsung saja klik subscribe untuk selalu mendapatkan postingan terbaru dari channel Oke Farma yang tentunya bermanfaat untuk kalian tonton. Jadi teman-teman, Hustarek Sirup ini salah satu obat untuk mengatasi pilek dan juga batuk tidak berdahak atau batuk kering. Nah, pada cuaca yang tidak menentu seperti ini, tentunya banyak sekali orang mengalami sakit batuk dan juga pilek. Terutama ini baik digunakan untuk anak-anak. Kemudian dari segi harga ini cukup murah, kisaran 10.000 atau tidak sampai 10.000, namun efektif untuk mengatasi batuk kering dan juga flu atau juga pilek, karena di dalamnya terkandung dextromethorphan. Obat ini ada efek sedikit ngantuk teman-teman. Kemudian dosis atau cara penggunaannya bagaimana? Untuk usia 6-12 tahun sehari 3 kali saja. Nah, kemudian Anda perlu menghindari makan makanan yang berminyak atau juga yang bisa menyebabkan tenggorokan kering atau juga batuk. Terutama Anda perlu sering minum air mineral. Nah, Anda bisa membelinya di toko obat atau juga toko apotek terdekat wilayah Anda. Demikian review kali ini, semoga bermanfaat. Terima kasih.